Khatkhati Police Station keparlo Phaikuni niphai 20 arni Khatkhati SBI athengno along kapadopon naka checking along ihum atruck along kiri kakuruk kapadopon ahut quintal 4 aganja kenepdun long abirta pherangke pen birta nangpale. Naka checking kapadopon ahut Khatkhati OC, second OC lapen Bokajan along kaboha CRPF C20 BN anparta keton kelang asaikhi atum pen ihum UP 14AT 7851 atruck khangdun pen kiri kakuruk kapadopon ahut quintal 4 aganja kelongdun. Ganja kevan banghini atum aphan Khatkhati Police atum pen nep ingnang ponlo. Police arideng kachingnang chek banghini atum lake Bihar Ara Bhojpur District keparlo Ara Mufasir Police Station angkang kedo Chitkundi Chakia arong asor Tulasi Yadav asopo Ramayan Yadav arta 52 lapen Bihar Ara Bhojpur keparlo Udwat Nagar Police Station angkang kedo Mosar arong asor karlitang Kailash Yadav asopo Bhola Yadav arta 55 pusi pangthek ponlo.